look at someone and wonder what is going on inside their head. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman. Video kali ini aku mau ngasih tahu gimana caranya bikin obat batuk tradisional yang sederhana, yang insya Allah bisa meringankan sedikit rasa sakit tenggorokan saat kalian batuk. Biasanya aku kalau udah ngerasa tenggorokan tuh rasanya gatel, kayak mau batuk, biasanya aku minum air ini rutin satu hari tuh 2-3 kali. Gimana caranya? Yuk kita mulai aja langsung. Siapin kulit jeruk yang udah dicuci, air 2 mangkok kecil. Setelah itu kita masukkan kulit jeruk, lalu kita nyalakan kompor, kita rebus sampai mendidih, sampai airnya tinggal setengah. Kita tunggu, udah mendidih kita boleh matiin ya. Air ini bisa diminum dicampur pakai madu atau gula batu atau sesuai selera kalian aja. Kalau yang nggak suka pahit bisa dicampur pakai itu. Kalau aku sih biasanya diminum gini aja karena ya nggak terlalu pahit sih rasanya. Sekian video dari aku. Terima kasih udah ngikutin video aku. Semoga bermanfaat. Bye bye.